Arlawr, gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-awr nae bimawr dzoerlaf-euq mirnae, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq bif-eu baqdanae, ngar ghae nyiq mir yaf laer oeqnan gale laer ghae jeq garmanr le nae iqnan ghofkeuvle ma. Sanqpaq Miqyaer cawba bosav-awr guiqlanq bif-eu baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer ghofkeuvle-awr nae aqyuif nyir deuq nae parya mawr dzoer mirnae laqkhaq caer mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq nae le-euq aqduimaf aqkaq pu-anr tiqjawr maeqle haw gar le-euq ma. Jawrgeuf-eu jeq khawf ghawqmyani mawr-euq ma. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Ngaq nae ngaeq-euq buqjeq deuq-anr narhaq-awr jawrgeuf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq buqjeq deuq-anr ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr nae birtawq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer yawmuiq baqdanae iqnan nymrcif khawf yamawr dzoer-awr nae, yawqha tsawrjeuq ghaq yawqha dar-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler nae tanrjan caf kar-eu. Yawqha tsawrjeuq ghaq yawqha-anr dar-eu mae. Naqbav yaeqkawv yawqkawv yawq-anr aqduimaf par narhaq geuf kar-eu. Miqyaer yawmuiq yawqha-anr dar-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav yawqha tsawrjeuq nga laer-aq ngaq-anr maqdar laer noeq-eu ghawqmya pov javlar mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer-euq jarlif lafkhoer anr-eu Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-eu gar yadaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor nae guiqlanq bif-euq tsawrmanr bidov-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-euq nuima tiqbyan ni pi taq-euq gar yamawr nga. Aqduimaf dzawgeuf laf-euq naqba siqkawv byan-anr mya lawr, nymrcif nar yaeqkawv tiqkawv-anr dzawgeuf ma. Heu maqdzawgeuf siq khoer, ngaq nae le-euq garkawv yawnymr nymr laer iqnyir deuq-anr jamaeq mawf mya. Aqduimaf aqkaqzaq nar marmarni aqkaqzaq-euq yawsanr khof lof-aer daefluf ngar. Miqyaer yaqbur deuq ghaq uqcoer coer nae jawrluf mae. Arlawq, zaq khawfni Miqyaer nae khar biflaf-eu bawma laer bawluf-eu mae. Arlawq, khoergar aryuif tiq ghaq ngar dzaeq, naqba 16 ghaq, naqba 16 ghaq tiq ghaq baw-eu laer, heugar mqmaq bae bala siqsiq byanlar-euq tiq ghaq piluf-a siq. Hawr nae zanqler mya arlawq, ngaq nae yafler-euq pyaqkanr ghawq, aqma aer ma ghawq, arkhof 30 taef siq, kof ghaq byan-anr maqaer mae baw-eu, nyiq ghaq shir-awr nae oeq ghaq daef ma laer, aqbur smr ghaq aqli tiq ghaq daef ma laer aer-eu mae. Aqli tiq ghaq taef mirnae ya baw tae nga siq laer aqcawq aer-eu mirnae, baw-eu laer par noeqcaev taef ngaq heughaq jir arlawq. Ghawqmya jeq ghawqmya kawv nae ngar ghae aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq yaf-awr nae cawqcawq yaf-euq ma. Aqdui yawqha-euq tsawrjeuq deuq aqpoeq pawqlawq tawq-euq garkawv khawfni khoergawr le-euq baqdanae ghawqmya jeq yasiq-euq ma. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngar nar aqpoeq pawqlawq tawq-eu lafkhoer maqjawr haw-aq, khofdawq zaqlanr lafkhoer daefle-awr nae huiqlar-euq tiq ghaq le. Aerkhawfni ngar sanqbof jawr nya lar ngae, khofdawq zaqlanr lafkhoer jawr nae, narha naeq-aer khawf jawr nae sanqbof jawr haw maqgha lawq. Aerkhawfni, ghawqloer huiqlar nae keuvni-aq ngar maqjawr-aq lawq. Teumirnae oeqgawr nae par ghofdov le nga jawr-aq, Kalizaq pu-anr jawr nae par huiqlar-euq ma. Teumirnae Kalizaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq narhaq-aer ghawqmya gar cancan-aer, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq narhaq-aer cancan-aer yawqha-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-euq ma lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae, arlawq, ghawqmya gar Jarlif jawrjawr cancan can nae, ghawqmya gar aqcawq tsawrjeuq naeq-aer ghawqgar mr taf yaf-euq ma. Yawbae tiq mir ngar aer-euq lof-aer, 2500 nae pawpav ngar aqcawq tsawrjeuq naeq-aer mr yaf-euq ma. Aerkhawf, 2500 maqbyan lar siq khoer bala tiqsiq nyiq siq ca ngae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr Jarlif tiqdeuv ngaeq-a laer, Jarlif tiqdeuv ngaq-anr dawq ngaeq-a laer aer-eu ma arlawr. Khoer aqjeq-aq, Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 18 nae 20 yawkaq-eu garkawv mae arlawr. Nawr ghoe-awr Miqyaer ghawqshaq arnavni gaqnya-eu garkawv, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnav gaqnaeq laf-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq ler-awq laer aer-eu dawq heudawq. Sanqpaq Yeqsur ghae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bimaeq baebae-aer ngae pov, aqcawq tsawrjeuq jawrgar taq ir, Saqmaqliv tsawrjeuq jawrgar taq ir, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer nae byovkhaf taq-euq yawrdeuq jawrgar miqter ir laer aer nga arlawr. Teumirnae yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha miqter dar nga dae nyir deuq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqnaeq taq-euq. Teumirnae haeq heupov ghae, ngar ngaq gharduq nae-aq kaqdui dui gar saeqkaeq jeq-anr nae teu mawr-anr kaq-ar maqle haw-aq nga. Saeqkaeq jeq-anr nae ngaq gharduq nae kaqdui dui gar le-euq ma arlawr. Yawqha tsawrjeuq baqdanae, tawqsaq tov tov kur-eu baqdanae, yawqha tsawrjeuq baqdanae, yawqha-anr dar-eu baqdanae, noeqcaev-aer nae Miqyaer-anr guiqlanq shar nae dovler-euq ma. Naqliq yaeqlaf-aer ghaq ni lokeu ya tae-eu mae arlawr. Naqliq yaeqlaf-aer ghaq ni saeqkaeq ya tae-eu mae arlawr. Maqawq nya arlawr. Aqdoi doelar arlawr. Coeq-anr gharguv, lo naeq-aer tanq gharguv arlawr. Meuqjeq dmr nae laftav le nar ngar jaeq garjawq yaqyaq laer ghae mirnae, lo lo ma teu 20 beu jeq-eu teu, 20 beu jeq-eu teu deuq lar-eu beu awqmanr-eu teu, haeq garpawr mqpawr nya garma yaq baqdanae, teu baqdanae guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ledov-awr nae ghofkeuv le-euq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Nymrcif nar aqduimaf yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Sanqpaq Daqwir-euq garkawv-anr tafler-awr aqduimaf jawrgeuf ma. Sanqpaq Daqwir nar yawqha tsawrjeuq-anr iqdawr ni arcaev gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mae. Yawqha tsawrjeuq jawrpaw yawqdeuq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mae. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv haw kar-eu. 2 Saqmeuqlav yawhuiq 10 yawzaq 12-anr heulof-aer aertaq, Sanqpaq Daqwir aqyawf-euq khaqmae aqyawf maeqboeq nae heulof-aer aertaq, Sanqpaq Daqwir, aqduimaf nuima khaqduq ni, guv-eu nuima maqanr ni, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq guirdeuv kar-euq laer aer mae. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr-eu mirnae aqduimaf guirdeuv-eu ghaqler taef laer aertaq mae. Aqmeq. Aqduimaf aqkaq tsawrjeuq naeq-aer ghae Sanqpaq Miqyaer jawr mae de. Aqdui aqkaq tsawrjeuq naeq-aer ghae Sanqpaq Miqyaer jawr mae de. Aqmeq. Sanqpaq Daqwir heulof-aer aertaq, aqduimaf nuima khaqduq ni taq-awr nae, guv-eu nuima maqanr ni, aqdui-euq tsawrjeuq gharduq guirdeuv kar-eu laer, aqdui-euq tsawrjeuq gharduq yawkhav khav-aer guirdeuv kar-eu laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae aqduimaf guirdeuv ghaqler taef laer heulof-aer aertaq mae. Daqwir-euq garkawv aqduimaf Kalizaq deuq yawqghaq nav siqnya mae. Yawqghaq nav-aer ghaq siqnya mae. Siqnya khawf dawqtsuif naf-eu aqnir taflar teu maqya kaqsar-euq baqdanae, aqnir taflar teu maqghov shaw nya-eu baqdanae, aqduimaf aqkaqzaq deuq aqcawq tsawrjeuq naeq-aer banbanr-aer, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer gawf gawf-aer, aqcawq tsawrjeuq janrgeuf janrgeuf-aer nuima huiq-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Ngar aqkaq ma laer aer-eu nuinoeq maqanr. Aqkaqzaq deuq-anr myavheu heu-eu mae. Aqkaqzaq deuq-anr bi-eu mae. Shaqshaq yanqyanq-aer Miqyaer gar mr-eu yawqha aqkaq tsawrjeuq-awq mawq nan. Jaqbuq mae, jaqdoe mae, naqgha-eu mae, lavpyav-eu par laejae siq. Aerkhawf, dzeur yaf arnan ya lafkhoer aqdui aqjeq laer daef yaf khawf ngir, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq yagaq ngae, aqduimaf noeqpov noeqpar mr kar-euq. Aqduimaf nuima lavsav-awr, yawqha tsawrjeuq jawrpaw yawqdeuv lar kar-euq. Yawqha tsawrjeuq jawrpaw ghofkhof lar kar-euq. Heulof cawq ma de nyir deuq. Aqduimaf Daqwir-euq garkawv-anr dzawgeuf ngae, aqgar ya haw-ir nga ngeur nar, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17-anr gar haw-ir nar yamawr-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17-anr jawr boftaq-euq nga. Pirlirtiv tsawrjeuq lafkhoer nae tsawrhaq arganq gor duidui-eu kofcav jeq-aer gor-eu tiq ghaq dovle dovle-aer, yawqnan navluf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guirdeuv-eu cawqle-eu mae jeq, caecawq sharle-eu mae jeq. Aqyawf arnavni ghaqkhav-eu nga, aqyawf arnavni deur-eu nga, aqyawf arnavni gor-eu garkawv-eu gar boftaq-euq mae. Gaqtav laer kur-eu meuq tiq meuq-anr jawr-eu Gawrliav laer kur-a jeq aqyawf. Aqyawf nar-aq, guiqshuir nae janr taq-euq uqkhov khov lof-a laer boftaq-euq mae. Aqyawf uqkhov arnavni kan-eu, aqyawf nar-aq guiqshuir nae janr taq-euq uqkhov khov lof-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawzaq 4 nae gui ka nar yamawr nga. 50 jawv-eu byan-eu, 50 jawv ni byan-eu guiqshuir nae taev taq-euq paerkhanq dawqlmq mae laer boftaq-euq mae. ต่างชาติ irjeq, aqkawr-aer 50 aqceq shiqdawq caer-aq car irjeq, ghof ir, arlawq, heulof-aer taq mae, arlawq. 50 jawv-eu byan-eu guiqshuir nae taev-euq dmluf mae jeq. Aqcawq ganq joeq-awq maqbyoe lar, kav beuv-awq maqbyoe lar, miq beuv beuv-awq maqbyoe lar, heulof-aer dmluf mae jeq. Khoernar, aqyawf jawrgar par dmluf nga. Aqjeq par zmqluf nga. Guiqshuir nae taev-euq saeqnawv nawluf-aq jeq. Guiqshuir nae taev-euq saeqnawv nawvlanr nawluf mae jeq. Aqyawf-euq bafpu-anr guiqshuir nae taev-euq jeq geufluf mae jeq bafpu ghae. Manq Jarlif, Aqkaq Jarlif nar jov-aer taq nga laer yawqha gui-awq. Manq gar nar-aq, ပခုံးကြားမှာ ကြေးဝါ ကြီးသော လက်နက်ကို ဆွဲကိုင်လျက်ရှိ၏။ Arlawq, heulof-aer boftaq-euq mae. Bafpu-euq yawkaq-anr khawfni guiqshuir nae janr taq-euq geufluf mae laer aertaq nga. Arlawq, hawr-eu ganq ganqyoeq nga taq laer ngeur nar, aqduimaf saqnmr yaf ngae ymq-eu, saqnmr yaf-eu yafkanq khoernav huiq mae jeq aqyawf-euq ganq. Huiq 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 jeq nga aqyawf-euq ganq ganqyoeq arlawq. Huiq ni-aq huiq paq aqyawf-euq ganqyoeq. Ngaq nae noeq-euq saqnmr yaf-eu laer boftaq gar dur nga. Yaerkar laer le ni aqmyav jeq-ir laer boftaq nga. Saqnmr yaf ngae ymq-eu huiq-anr mae jeq aqyawf-euq ganq ganqyoeq nar. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq ganq, aqyawf-euq ganq ganqpaf, laqkof, arlawq, aqyawf-euq ganq ganqpaf, ganq ganqpaf-aer arnav kan nga ngeur nar, kof jawv-aer kan mae jeq, arlawq. Aqyawf heulof-aer deuq geuf-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar oe-awr nae, yawqnan navluf tiqnan tiqpov uqcif tawv tawv le nar, caercawq sar le-eu mae jeq, arlawq. Ngaq-anr deuv ghaq-euq tsawrhaq jawr nar, ngamaf dawqtawv nawmaf yaqkhav geuf ma. Nawmaf ngaq-anr maqdeuv ghaq nya nar-aq, nawmaf dawqtawv ngaq yaqkhav geuf laer gurle mae jeq. Tiqnan-aq, yawryaq bobo-aer aqyawf da-euq yawryaq bobo-aer jawr-eu Daqwir, aqyawf ardov deuq-anr hawqcur sar-ir laer, aqyawf ardov deuq-anr hawqpi ha-ir laer ir ngae, Gawrliav khoerghaq dovle-awr nae gur-eu gaq-euq mae jeq. Gawrliav khoerghaq dovle-awr nae lmq-eu gaq-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq Daqwir-aq yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, aqyawf yawzaq-anr nae ba yawqha tsawrjeuq-anr gaq nuima anr-eu mae. Aqjox aer nga, aqduimaf Miqyaer nae tserdov-eu tsawrjeuq le laer aer-eu mae. Ngar deuq-ir ma laer, aqduimaf-anr maqghaqlar ta laer. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sanqpaq-anr nae daq-awr nae meuqyaq dawqtawvluf guvluf-eu Gawrliav khoerghaq-anr Daqwir maqguv-a. Aqjeq ghae maqguv nga, siqyaq jir-eu nuinoeq nae narguv taef-a. Yawqha-euq tsawrjeuq smq-ir gar yawf maqgeuf mawf-a. Yawqha tsawrjeuq aqcawq-euq yaqkhav geuf-ir pyeuf-ir gar yawf maqgeuf mawf-a. Teu-euq baqdanae ngar deuq-ir ma laer-awr laejae-awr nae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu baqdanae Gawrliav-anr aqyawf deuvsaef-euq mae. Heu-aq, aqyawf ghaqkhav baqdanae maqngeur, aqyawf nya baqdanae maqngeur, aqyawf bym baqdanae maqngeur. Tiq, Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu baqdanae aqyawf dawq ngaeqpeuq-eu mae. Nyiq, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu baqdanae aqyawf dawq heu ngaeq-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf ir-awr nae guirdeuv-awr nae deuvghaq-euq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqcawq yaqkhav yageuf-ir paq-aer ghae-eu arpyav-anr irkeuv-euq khawf, Daqwir baqdanae, Daqwir yawqha tsawrjeuq jawr paw jawr nae, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima anr-eu baqdanae, aqyawf khaqduq ni deuv-ir-euq baqdanae, aqcawq tiq ghaq maqdeuv peuq-eu tsawrhaq-anr aqyawf deuv-ir-euq baqdanae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr nae ghaqler-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, aqduimaf yawqha tsawrjeuq gharduq Daqwir lof-aer deuv peuq paq-aer mya lor. Aqduimaf yawqha tsawrjeuq gharduq Daqwir lof-aer khaqduq ni ngaeqpeuq paq-aer ghae mya lor. Aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq Daqwir lof-aer noeqcaev peuq paq-aer ghae mya lor. Yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu teu Daqwir siqnya-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf, Miqyaer nar aqdui-anr ghae tserdov taq-euq mae. Maqbyav-ir daef Miqyaer-aq, aqduimaf aqkaq-euq Miqyaer khawf ngeur ma. Teumirnae aqduimaf aqkaq naeq-aer khawf maqbyav-ir daef Miqyaer teughaq jawr-eu mirnae, aqduimaf jir yawqha-euq tsawrjeuq tiqghaq tirghaq gmler-eu lafkhoer, tiqghaq tirghaq nuima taf-eu lafkhoer, yawqha tsawrjeuq jawr paw yawf deur-eu lafkhoer, yawqha tsawrjeuq naeq-aer gawf-eu lafkhoer, tiqghaq lof-aer naef saqdaq-euq mirkhanq deuq lavbyav kar-euq. Hawr-eu aqdui-euq tsawrjeuq deuq shaq-eu zanq-eu jeq-anr nae maqaer, maeq-eu shuf-eu jeq nae maqaer, Miqyaer-anr maqmawr nya-eu jeq-anr nae maqaer, puq-ir nyani, naef saqdaq laf-anr nae maqaer puq-ir nyani, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer tsertaq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer tsertaq-euq baqdanae, aqduimaf yawqha tsawrjeuq gharduq, guirbi deuq gharduq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Haleluya! Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Gar-eu nyir deuq-or, Daqwir lof-aer aqduimaf noeqcaev peuq paq-aer mya lor. Maqngeur nar, Daqwir-aq, hawqsaq-ir taef aqyawf ardov deuq jawrgar hawqsaq-ir taef-a. Gawrliryaq teughaq lmq-a ngaq naeq-aer maqtaf. Bideuv saef jir-awr nae-euq Pirlirtiv-euq zaqkhav ghawqha geuf geuf-ir jirluf. Ngar nar sanqbof ghae miqya jawr ni-euq yawr taef-aer yabo-eu, mawqni taef-aer yabo-eu, cifmyaeq taef-aer yabo-eu, yarngae taef-aer yajawr-eu, ha deuv deuv saef-awr zaqkhav ghawqha geuf geuf-ir jirluf, ngar maqshir nar ghaq ma laer Daqwir heulof-aer noeq maeq lor. Maqnoeq-aq, tiqpawf-iq maqnoeq-a. Nuima lafkhoer irnuq lafkhoer keuv maqanr-a. Yawqha tsawrjeuq gharduq ngar deuv-ir ma laer aer-eu mae. Aqduimaf deuv-ir kar-eu laer, yawqha tsawrjeuq gharduq aqduimaf deuv-ir kar-eu laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae aqdui ghaqler taef-a laer aer-eu mae. Khoerlof durni, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aqkaq naeq-aer khawf jawr mae. Haleluya! Aqduimaf aqkaq naeq-aer khawf jawr mae, Sanqpaq Miqyaer. Gar nyir deuq, ngar daefdzaq nar ghaq ma, lo ngar ya kar nar ghaq ma, nymr yawmuiq-anr ngar ya jawr nar ghaq ma, ngar pyur ya zmq nar ghaq ma, ngar jawrshar ya dov nar ghaq ma, ngar laqkhaq ya caer nar ghaq ma, ngar ya dm muiq nar ghaq ma. Khoerlof-aer noeqluf te lor. Yawqha tsawrjeuq yawshaq ghawqmya jawr-a siq. Yawqha tsawrjeuq naef saqdaq laf-anr nae maqbuq-ir ghawqmya jawr-a siq. Yawqha-euq tsawrjeuq Miqyaer-euq gar mrnya shaqshaq yanqyanq-anr mrluf-eu ghawqmyani jawr-a siq. Yawqha tsawrjeuq maeqluf sheuqluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a siq. Nawr aqkaq ngeur nar, aqkaq tsawrjeuq-anr noeqkeuv ler sher nyir deuq. Miqyaer-euq myavpyawq-anr haw nae yawqha-euq tsawrjeuq-anr noeqkeuv ler sher nyir deuq. Heu-aq Miqyaer geufmawf duidui-eu nuijan tiq hmq pyeuf mae. Aqmeq. Miqyaer geufmawf duidui-eu nuijan tiq hmq pyeuf mae. Sanqpaq Daqwir nar aqyawf sanqpaq maqpyeuf-a ya siq. Aerkhawf, aqyawf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq guirdeuv-ir-eu khabae maqkan-a. Yawqha-euq tsawrjeuq gharduq guirdeuv-ir-eu aqyawf tiqpawf maqguv-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca aqcawq zaqkhav tiqpawf maqbi pyeuf-ir mawf-a. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca bi ghaqler mawf-eu mae. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca bi daefdzaq mawf-eu mae. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca tsawrmyanr bi dov mawf-eu mae. Yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca guiqlanq biza mawf-eu mae. Teumirnae Daqwir aqyawf noeqcaev-euq mae. Aqdui daefzir lafkhoer shir, Daqwir lof-aer noeqcaev-awr yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca buq-ir ni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca guiqlanq zani, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca daefdzaq larni, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca tsawrmyanr dov-ir ni keuvni, aqduimaf ghae yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca gharduq guiqlanq sharnya deuq-aq guiqlanq sharcaw, irkeuv-awr maeq-ir nya deuq-aq maeq-ir, pyur damq naeq nya deuq-aq damq, ghaq yurdov nae cawba nya deuq-aq cawba laer, tiqghaq lof-aer nuima gu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, nymrcif muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, tiqghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf nav